Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Wuli Wijaya Motor. Kita untuk kesekian kali lagi saya membuat sebuah wiring diagram sederhana, ya bisa dibilang lah khusus untuk pemula. Video kali ini saya akan menampilkan atau mentutorialkan bagaimana cara membuat saklar pengaman anti maling di motor Mio. Ya, walaupun yang saya buat ini di motor Mio, tapi secara garis besarnya bisa digunakan untuk motor-motor lain seperti Honda, Suzuki, ataupun yang merek lain. Tapi secara sederhananya saya akan buatkan video tutorialnya sekarang secara detail, dan kita akan coba buat seperti biasa. Kita coba buat bersama-sama bagaimana cara membuat dari wiring diagram itu sendiri untuk pemasangan saklar pengaman anti maling di motor ini, yang kebetulan di video ini kali ini saya coba buat untuk di motor Mio sendiri. Sudah saya buat secara sederhana, walaupun itu tidak sesuai dengan sebenarnya, tapi insya Allah bisa mendekati dan teman-teman semua bisa memahami bentuk dari gambar yang saya buat ini, walaupun itu cukup sederhana. Ya, saya jelaskan di sini bagian-bagian penting dulu. Pertama-tama, bagian penting dari sistem kelistrikan itu Mio sendiri secara garis besarnya saja. Pertama dari spool, pulser, terus ke aki larik spring, kunci kontak, ke CDI, terus lari ke koil langsung lari ke busi. Pertama-tama kita coba akan hubungkan dulu dari spool itu sendiri menuju ke aki, menuju ke CDI ataupun kunci kontak, dan kita akan buat secara bersama-sama, guys. Oke.
Ya, oke teman-teman, saya sudah buat di gambar yang saya buat ini ada posisi saklar on off yang akan kita jadikan sebagai saklar pengaman anti maling. Jadi kalau di motor mini itu sendiri, kalau ingin mematikan sistem kelistrikan atau sistem pengapian dari itu motor sendiri, jadi kita akan mematikan jalur kabel negatif output atau input keluaran dari CDI itu sendiri, yaitu kabel hitam ini kita akan putus di sini, terus kita akan buat sendiri untuk jalur saklar anti maling. Oke, kita akan coba buat. Di sini kita akan memutus jalur kabel hitam yang output dari
CDI itu Mio sendiri. Oke. Terus kita potong jalur CDI Mio negatif. Oke. Terus kita hubungkan lagi ke massa. Oke teman-teman, beginilah pembuatan atau pemasangan saklar pengaman anti maling dengan mematikan jalur negatif input ke CDI. Jadi tinggal kita potong di bagian soket CDI itu yang menuju ke soket, kita potong, terus kita buat saklar tersendiri. Tergantung dari teman-teman itu sendiri mau menempatkan saklar pengaman ini di posisi yang aman, tapi wajib juga menempatkan di posisi yang mudah dijangkau. Istilahnya lebih gampang lah untuk mematikan atau menyalakan ini. Jadi pada saat posisi saklar on atau posisi saklar off, otomatis jalur negatif yang menuju ke CDI, jalur massa yang menuju ke CDI akan terputus. Walaupun posisi kunci kontak on, bagian speedometer ataupun klakson dia akan menyala, tapi pada saat di starter kaki ataupun starter kanan, arus dari CDI menuju ke coil terus ke busi itu akan terputus karena tidak terhubung oleh massa itu sendiri. Jadi pada saat maling motor membuka atau memaksa bagian kunci kontak itu sendiri supaya menyalakan motor, tetapi pada saat saklar pengaman ini dimatikan, motor itu sendiri tidak akan bunyi. Jadi dengan pada saat kita on, otomatis jalur negatif atau jalur massa yang menuju ke CDI akan terhubung dan akan menyalakan koil, mengalihkan arus ke koil dan menyalakan busi, dan otomatis motor itu sendiri akan bunyi. Jadi begitulah teman-teman, walaupun ini sederhana, ya mudah-mudahan bisa memberikan edukasi. Walaupun ini sederhana buat teman-teman itu sendiri. Saya tekankan lagi, untuk saklar ini kita bisa membuat juga di motor lain selain Mio. Contoh kecilnya Honda Beat ataupun motor Suzuki lain, bolehlah kita menggunakan sistem ini. Kalau untuk motor terbaru itu seperti Mio 3 ataupun Honda Beat, dia sudah menggunakan sistem stand switch off. Jadi kita juga bisa menggunakan jalur dari stand switch off di motor Beat ataupun di motor M3 untuk memasang jalur pengaman atau saklar pengaman anti maling itu sendiri. Ya sekian dulu lah
video saya kali ini. Kalaupun ada kekurangannya mohon dimaafkan. Saya sengaja membuat video ini sekedar khusus untuk pemula, buat kita untuk saling belajar bersama-sama. Jadi kalau ada kekurangan mohon dimaafkan, kalau ada salah kata mohon dimaafkan juga. Dan saya ucapkan banyak terima kasih atas perhatian teman-teman semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.